Мен бюгюн къонакъдама «Холодный родникде», багъалы Байрамукъланы Лида эгечибизде. Кюн ашхы болсун, Лида джаным. Ашхылыкъ кёр. Не эте турасыз, тынчмысыз? Тынч, тынч. Бек джаратдым арбазынгы, юйюнгю. Хар джери, былай, къалай айтайым, джым-джылтырап, омакъ, ариу. Сау болугъуз ариу тутханыгъызгъа хар нени да. Мени уа сизге келтирген туудукъчугъунгду, къобузчу джашчыкъ. Но келгенинден ары сени бла ушакъ этерге излейме. Лида джаным, кёзюм, джаш заманынгдан бир хапар айтсанг а, къайда джашай эдигиз, къалай джашай эдигиз, кёчгюнчюлюк эсингдемиди, джол, анда къалай, нени да эсингде къалгъан затланы айт. Кесинг кёрюп, неда ананг айтып, эсгер да, эсинг, айт аланы. Да мен, 4 джыл болгъан эди ол заманда. Кёчгюнчюлюкде кёчебиз, кёчюрелле. Аны бла джолда бара, джолда бара, анамы къарнашы ауушады. Аны анам хапар айтып билеме. Анамы къарнашы ауушады, 3 кюнню джашырып баргъан эк дей эди. Андан сора билдиле да, суугъа атдыла дейди, Волга суугъа. Аны бла джылауун эте, аман бла джыйылдыкъ, деди анам. Джыйылгъанбыз, дей эди анам. Киргизиягъа барып тюшдюк. Уллу къарнашым бар эди. Ол, къайдам, ары ишлей эди, ары-бери. Мени джанымы бир къалдырсам деп, манга джукъ-джукъла алып келген кюрешип. Аны бла мен да ёсюп. Артда, Аллахха шукур, джашау иги болгъан эди, джашагъан эк, атам урушда эди. Немеде, госпиталда эди харип. Атама, энди атамы бла юч-тёрт адамны немеге, соруугъа кийирелле. Соруугъа кийирселе, аллында юч тенгин ёлтюрелле. Юч тенгин ёлтюрелле. Аны бла андан сора атама джете соруу алгъан. Атама соруу сорсала, ма алагъа джараулу айтхан болур эди. Ма былай терезеге къара, танг атып келеди, кёрлюк джарыкъчыгъынг олду, къара, дейле атама. Атам кеси хапар айта эди. Къарасам да, сора мен айтама, дейди. Эй, не этсегиз да эркинсиз. Къалай сюйсегиз да алай этигиз, сизни къолугъуздама деп. Мен былай алагъа джараулу айтхан болур эди. Ол сагъатлай атамы башына бош этип, муну хар несин да, къагъытларын да джарашдырыгъыз да, джолгъа салыгъыз, юйюне, юйдегисине барсын деп, аны бла атамы ашыралла. Атамы ашыралла да, келеди харип. В общем, танымай эдинг амандан. Алай эте, ёлдю деп алгъа хапары келген эди ма арада. Ашын, ысхатын чачып, къайдам, ийисин этдирип тургъан элле. Алай эте, джандетде джатсын. Амин. Четверг сайын, дейди, бурнума джау ийис урады. Къайдан табып ашайым экен деп, былай тёрт джаныма къарайым деп, ант къаргъыш этип айта эди атам. Кимледен тукъуму атанг? Болатчыладан. Болатчыладан? Болатчыладан. Аты уа? Болатчыланы Зулкъарнай. Зулкъарнай. Къонакъ Абыч. Аха. Ананг а кимледен? Анам Къарабашланы Байдымат. Байдымат. Сора, айт энди. Ма алай этип, ийис уруп, аны бла ма алай джаны къалып, алай келгенди. Фрунзе келип тюшеди, алайда джууукъ джетгенлени излейди. Поездден тюшген джеринден джюрюп баралмайын, сыртына, ол сагъатда машина ёнге джюрюмейди да, сыртына кётюрюп барып, двоюродный. Бир айны бизге да билдирмей, аны тин кийирип, неме этип, атамы эгечи болгъандан да, онда туруп, артда бизге, анама хапар келеди, письмо. Сауду, былай-былай деп. Ой, юйюнг къурусун, ёлген сау болуп кёргенме деп, анам да алай этип, киши ышанмай, атамы къарнашы бла уллу къарнашым барып, алып келелле. Къайсы элде тура эдигиз Къыргъызияда? Кенгулунда. Кенгулунда? Хы, аны Фрунзеде эди ол. А бизге алып келдиле, Кенгулунда эдик. Биз а Красноречкада джашай эдик. Хы, ма Красноречка. Джууукъду бир-бирибизден. Хо. И аны бла, мени былай къойнуна къыса эди. Аланы айтыргъа. Айт, айт, неге айтмайса? Мени былай къойнуна къысса, мен танымайым да. Мен былай къачайым, сора уллу къарнашым. Атам болмагъан джерде. Ол бизни атабызды, алай неге этесе, деп урушуп, Ол болгъан сагъатда къысылып тура эдим, къойнуна алса, кесине къысса, ол болмаса, былай джыйырылып къачаргъа излеп, алай этип. Андан сора атасыз ненча джыл сабий. Да, 3 джылда къарында къалгъанды. Къарында. Андан ата тап, неме этип. Ма аллайла болуп, аны бла кёчюп, элибизге, Марагъа келдик. Да. Кёпню сынагъансыз. Биз барыбыз да, къарачай миллет кёпню сынагъанды. Къалай джашай элле анда къарачайла, Кенгбулунда къарачайла? Энди бир-бирлери бла. Къыргъызла, дунганла бар эдиле. Бир теги болуша элле. Къарап, аш, суу неме этип, юйле ишлеп, бизле неме этгинчи, бирер юйге алып, кеслерине иги къарагъан элле. Иги джашагъан эдик. Артда атам келгенден сора атам не эсе тамада болду. Эгечи бар эди, гитче эгечи, пленде къалып, эри, аны юйдегиси бла къатына джыйды. Дагъыда анамы къарнашындан туугъан бир ёксюз бар эди, Умар деп, Къарабашланы. Аны да юйдегили этип, къатында юй ишлеп, аны да бир юйге чыгъарып, дагъыда бир эгечи, ол да башсыз болуп, аны да ма барын тёгерегине джыйып, барысына къарап, джандетде джатсын атам, бир теги болушуп, иги джашап тургъанлайыкъгъа кёчгюнчюлюк чыгъып, аны бла кёчюп кетген эди. Къууанчлы къайтабыз джуртха деп. Эсингдемиди былай, ол, къалай айтайым, дунганланы ишлегенлери? Я Аллах, ол бачхаларындан джыл сайын юч-тёрт кере ала элле, урожай, къалай айтайыкъ, битимден арбала бла джюклеп келтирип тёге элле. Харбуз, хауун, къой да олтур. Бир неме, бир тюкча бир ханчыкъ табар тюл эдинг аланы бачхаларында. Ишлеген миллет. Уллусу, гитчеси да. О, джаным. Шукур Аллахха, энди эс бёлгенден сора инджилип кёрмегенме. Баргъан сагъатчыгъыбыз да болмаса, артда ала да иги болушуп, къарап, машалла, ма алай джашап келгенбиз. Эки къызчыкъ бла бир къарнаш бла баргъан эдик. Къызчыкъ ёлген эди анда. Ой, Аллах рахмат этсин. Мен бла къарнашым къайтхан эдик. Энди сен Байрамукълагъа тюшдюнг, не? Мен Байрамукълагъа. Келин болуп. 20 джылымда. Кёккёз келин, ариу келинчик, машалла. Ой, кесинги игилигинг бар, кесинге Аллах игилик берсин. Сау бол. Ариу да, игилик да къайда, кесинги игилигинг, сау болугъуз. Сый бергенигизге кёп джашагъыз. Да былай таб юйдеги ёсдюргенсе, арбаздан билинеди адамны, ма, юйге киргинчи да къаллай адам болгъаны белгили болуп къалады. Туудугъунга уа сёз джокъду. Сау бол. Джулдузубузду. Ёсюп келген джулдузубуз, атыбызны айтдырлыкъ аллай къобузчуду. Сау бол. Эльдар. Сау бол сен да. Сау болугъуз, энди сыйыгъызны кёрюп, джер этекден келип, мени туудугъума ол сыйны берген. Къор болайым джанынга, Аллах саулукъ берсин. Сау бол сен да. Я Аллах, къуру да ма былай бу джарыкълыкъ бла, игилик бла ишлеп, ма аллай балала бла айланыргъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах, сау бол. Ма бу элде джашайса, Холодный Родникге. Былай къарачайча аты джокъмуду? Къалай дейсиз сёлешген сагъатда бу элге? Не? Айтмаймысыз былай бир сёз бла? Огъай, аллай джокъ. Холодный Родникде. Будённый деп айтылады. Будённый да деймидиле былайгъа? А неге айталла аны? Колхозму болгъанды алай? Будённый деп айтылады. Былай биз тургъан джер, атыбыз Будённыйди. Бизден ётсе, Гитче Холодныйчик дейди, андан ётсе Таллыкъ. Алай, алай. Ну, былайы эсинге бир тюшюр, Кенгбулунну, Красноречканы, Трудовикни эсинге тюшюр эди. Трудовик. Трудовикде. Ма аны эсиме тюшеди, не ючюн? Бу дангылла, сабанла, таула кёрюнмей. Берекет. О, берекет, берекет эл. Машалла. Къой, къайдам, пиринч палла дейле, ол сагъатда къыргъызла былай тёрткюл. Аланы ичинде пиринчни хансларын сабий болуп анам орнуна. Сууда. Сууну ичинде, то джылан чыгъа алайдан, то тиймей элле насыпха. Ой, ой, ой. Ма алай да айланнганбыз. Ананг немеде, полядамы ишлей эди ананг? Анам, хо. Атам къуллукъчу эди. Энди былайда уа Холодный Родникде Байрамукъ улу бла ненча сабий ёсдюрдюгюз? Къалай джашау, къалай болду? Беш сабий ёсдюргенме, Аллахха шукур. Машалла. 30 джыл болады баш иебиз кетгенли. Аллах рахмат этсин. Дуниягъа айтылып ишлеген бир ишчи эди. Ма кеси ауушханында 260 голов къою, 50 тууары, хар ким келгенлей айта элле: «Ий, ол малларыгъызны не этдигиз?» — деп. Абадан жаш элтип, Майскийде бир жылны кючден тутду, андан сора сатхан элле. Жашауубузда жокъ эди хатабыз. Беш баланы ёсдюрдюм, бары бирери-бирер юй, только туудукъчугъум ауушду ансы. Уллу жашны бала жашчыгъы. Шапагъат этсин Аллах. Не этериксе? Ну, жашау, ма кёресе, не этериксе? Ауругъанчыкъмы эте эди? Ауругъаны бир заты да жокъ эди, ишде жатхан жерчигинде жюрекчиги тохтап къалгъан эди. Аллах, Аллах шапагъат этсин. Ненча жылчыкъ болгъан эди? Аллах разы болсун. 39 жыл болгъан эди. Да. Юйдегиси бармы эди? Бар эди юйдегичиги да. Аны тур къыйынлыгъы Аллах бермесин тукъумугъузгъа да, элигизге да. Сау болугъуз, сау болугъуз. Да энди мыдахлыкъдан да жарыкълыкъгъа кёчейик. Сени ма къобузгъа, жыргъа энтда фахмусу тартхан ким барды? Туудугъунг, къызла, жашла. Къызынг жырлай, согъа болур. Къыз жырлап согъа эди. А кимди аты, тукъуму? Эдилагъа баргъанды, Эдиланы. Келинлерине? Абдулланы келиниди. Фатима деп. Фатима. Къобузму согъа эди, жырлагъанмы эте эди? Къобуз да согъа эди, аузу бла да бардыра эди. Машалла. Энди былай къоллары, нервалары ауруйду, къалтырап. Да, барыбыз да нервный болгъанбыз. А сен а кесинг сокъгъанмыса къобузда? Термилейме, чыртда айтдыралмайма. Мен да алайма, термиле кетдим. Термилейме былай, къыз былай юрен деп тюеклерине жукъла да неме эте, бир да, бир да акъыл алалмадым. Бу ма бу сабий, бу Элдар, кесчигича неме этип, ол къызны къобузун алып, аны бла ойнай, аны бла неме эте. Энди уа кёргенин алып салып барады. Машалла, машалла. Жулдузчугъубузду. Аллах айтса, бек уллу жулдуз болуп, биз барыбыз да аны аты бла ёхтемленип, аны сыйы бла къууанырча бизге Аллах аллай насып берсин. Сау бол, эгечим. Сау бол. Сен да сау бол.